Siyamukela ngegama likaJesu kuphi nakuphi lapho ukhona khona ukufolekana lifuba lelihle lelalela iRhapsody yamaqiniso lokuyincwadi lebhalwe ngumfundisi Chris Oyakhilome DSCDD. Lomuhla-ke ngomgcibelo dinge 28 eminyakeni wa 2024. Lamuhla-ke umfundisi uthi yemukela lokho lokwendiwe ngKristu. Amen. Base Roma 4:25 uthi wanikelelwa ukuthi afe ngenxa yetiphambuko tefu wavuswa khona atewusenda semukeleke kuthiwe siyite licala kwendiwe ukuthi kuphela licala futhi sikhululwe kuko konke kusoleka embika kaNkulunkulu. Amen. Nasithi Jesu wasifela umhlaba wonke sisho lesitayelekile lesikhomba ukuthi wafela bonke bamvu. Ngakho ngalowo mcombo lodayelekile Jesu walahlwa esikhundleni sefu wehlulelwa ngenxa yefu sonke. Kodwa nawukholelwa kuye timbili timvo letibalekile letendekako. Kwecala kwemukela nekuvuma ukuthi umnikelo wakhe longenasici lowendelwa wena wenda ukuthi kwendeke ukuthi kwemukele impilo yaphakathi. Kwemukela impilo yaphakathi kusho ukuthi udelwe kabusha nyalo somuntu lomusha lo delmuva. Nangabe umuntu aKristu usidala lesisha timvo letinzala setendlulile buka ke konke sekwendiwe kwabakusha. 2 Corinthians 5:17. Amen. Bese nyalo njengoba sekusidala lesisha Kristu Jesu kumcoka kuconza ukuthi kahle kahle Jesu akazange afele tonotalo umuntu lomusha kuKristu ngoba lempilo lensha lowayemukela na udalwa kabusha impilo yeNkulunkulu ayikangcoliswa sono. Amen. Lo muntu lomusha Kristu wadalwa ngekulunga nebungcwele mbamba. Kuba seFeso 4:24. Kuba seKolose 3:10 uthi manje senembethe umuntu lomusha lohlale akhiwa kabusha elwatini afute loyo lowamdala. Kunaka lokhu kwenda uconze ukuthi wendiweleni waba ngilolungile. iBhayibheli lithi Jesu Kristu wanikelwa ukuthi afe ngenxa yetiphambuko tefu kodwa wavuswa khona atawusenda semukeleke ukuthi silungile. Kuba seRoma 4:25. Amen. Nyalo sewulungisiwe unekuthula kuNkulunkulu futhi sewube kulunga kwaNkulunkulu uKristu Jesu. Labo labangaconza iqiniso leli banebulukhuni onke malanga betama kuba ngilabalungile nekufokotisa uNkulunkulu kodwa sikhiya kwemukela nje iqiniso laloko uJesu Kristu lakwendile uphile ngakho. Amen. Uqhubeka nesifundo salomuhla ungafunda kuba seGalatia 2:20 kuya ku21 base Roma 5:12 kuya ku17 na 2 Corinthians 5:17 na John 10:10. Amen. Asisaleke sisho ke nawo umthandazo udawusha emva kwami uthi babe lothandzekako. Ngiyabonga sipho sempilo yami lensha Kristu. Ngihalalisa liqiniso lekuthi ngisidala lesisha kuye. Timvo letenzala tendlule ngalokuphelele. Ngiyemukele ngalokuphelele buve bami lobusha futhi ngiphila ekupheleleni kwempilo yaphakathi longinike yona. Ngiyamemedela ukuthi ngilungisiwe futhi nganikwa amandla ekuphila ngekulunga. Ngikhululekile ekukhandlekeni kwami kwasemuva. Egameni likaJesu. Amen. Ngiyethemba ukuthi uyijabulele iRhapsody yalomuhla lebe isonzisa ukuthi yemukela lokho lokwendiwe ngKristu. Amen. Siyakumema ke ukuthi wende Jesu abe yingosi ekuphila kwakho ngekuthi ke uthandaze nangu umthandazo emva kwami. Shano ke uthi Nkosi Nkulunkulu ngiyakholwa ngenhliziyo yami yonke kuJesu Kristu imvodzana yaNkulunkulu ophilayo. Ngiyakholwa ukuthi wangifela futhi uNkulunkulu wamvusa ekufeni. Ngiyakholwa ukuthi uyaphila lamuhla. Ngiyavuma ngemlomo wami ukuthi Jesu Kristu uyinkosi ekuphila kwami kusukela lomuhla. Ngaye nangeligama lakhe nginekuphila lokuphakathi sengidelwe kabusha. Ngiyabonga Nkosi ngiyekusinzisa umphefumulo wami. Nyalo sengumfana waNkulunkulu. Haleluya.
Siyakuhalalisela nyalo sewungumntwana waNkulunkulu. Kanti-ke kufunza kabanti ngempilo yakho lensha kuKristu. Sikhona njengelibandla laseChrist Embassy eSwatini. Ungasishayela ku-7607 2865 noma ke 76124 136 noma ke usibhalele eposini lefu lembane lelithi ce@swatini@gmail.com. Siyabonga. Kanti-ke ngifuna ukuthi ukhumbule ukuthi kulalela kwakho kwale Rhapsody yamaqiniso lomuhla akukabi nje yimvo ukuthi uyiphole ngeliphuba, kepha kube yimvo lehlelwe nguNkulunkulu kujinja impilo yakho lamuhla. Amen.